Assalamu alaikum, Xorazm FM muxlislari. Urganch Xiva yo'lindamiz. Dora Xiva. Bon taraf Urganch. Do'stlar, bugungi videorolik uy-joy narxlariga boshlanadi. Hujjatni ko'rsatganmiz. Ketgan videoroliklarda yana bir marta ko'rsatmoqchimiz. Sababi sotiladi bu o'rtoqlar. Срочный. И ikkinchisi bu arzonlashtirildi. Өткен сапар видеороликтің көрсеңізде нарқыны и бүгінгіні салыстырып көрсеңіздер болады. Фарк кетті болады ортақтар. Транспорт мәселесі бірде ажайып көріп тұрғаныз дейін. Троллейбус, автобуздан маршрут келе 20-15 дейсімі әмін әсі бар. Газ ве су муамасыз бір ортақтар. Еңілі бір елікте көріп шықамыз шу жайыны. Еңілі бір қатар. И асаси нархыны айтып өтәміз. Нарх ажайып ортақлар. Арзан нархта сатылмақта. 4 қабатлы, 4-інші қабаты да достар. 4 қаналы квартира. Буквально yолдан корпуса чәлі 30-50 метр ортақлар. Сізді де транспорт болса, транспорт аншыда yол ба. Yолдан ешінде четтен кесенізе болады. Срочно сатылмақты ортақлар и арзан нарықты машина айтып алдыңдар. Бір қатар ене даныштырып өтемін, көрмейлі бошым мүмкін. И арзан квартира кедір бір елдерім бар арамызды, мұхлистерімізді, подписчиктеді. Сәккізінші дом ортақлар, өзің берді 10-ті дом ба. Бұл сәккізінші есалқанады, 4-інші қават. 4 қабатлы ортақтар. Бақча, мектеп, дүкен, дарыхана, әмі нәрсе бабы еді жалашқан ортақтар. Плашеткен ба, дисік плашеткен, автостанкен ба. Шарайтылай яман емес, яшарса болады. Ажайып, үзәм-үзәм шөйді яшаймыз ортақтар. Мауымасыз, ішкіліп. Көрттіңіздің дескі плашетке стеш кетілген. Бірінші падез болады. Падездің кіреміз. Әр бір этажда 2 қанадан ортақтар. Көрттіңіздің ең сүйді бау. Падездерім яқында ремонт болған. Оның болса, көрттің кетіңіз. Іштен көрттіңіздің яқында қойылған. Кірген еріміз коридор. Приходшы десе кем болады. Еншеді приходшы орнатып тұрып, жалашадан местасы өзі. Так, қател үші арқалы 4 қана қыздырылады. Так, дұрда өтсек, бұл бізді зал болады дұрдақтар. Так, мұнына 7, бана 4, 28 квадрат метр. Халаты, яш халаты, гүрттіңіз ең. Кетті залы гүрттіңіз ең. 7, 4, 28. Бойы 380. Кадин көрген өлі мен, шүдірші дүрттіңе. Табынан шық тұрып, баян баш өтеміз, берем кетті зал. Бенің размені кесек, арғысы білен, дәйін. 7, 4, 28 квадрат. Бір башқача фундарлен цвет, жәшін цветті. Так, бұл айна күші тарапы қарап тұрыпты, ал бұл айналы қыстырылан елген шығой олына ұрдақлар. Срочно сатылады ұрдақлар, 4 қаналы квартирайы. Халаты яш халатты. Так, бұдан шығып тұрып, баны ең машын өтсек, спальня болады бір. Бірінің квадратына кесек болса, 12-ден зият. 12 квадраттан зият. Акваняла, бірген шығай ол қарап тұрды, екенде көлені. К
Квадратын есеп етеміз, 12-ден зияд. Бұдан шығып тұрып, оның ең башында дискі қана, яки спальня тензен болады ортақлар. Берін квадраттан келсек, 20 квадраты ортақлар. 7-де 3. Бұндан 7, бағаны енді 3. Yurtturunuzun akvanyalı ürgen şivayı yolu karak tuttu. Bir значит bize de prihoşlu koridor boladı. Tık. Yunu şansını güzel bitemiz dostlar. Yurtturunuzun rakvanyalı unitazı durttu. İkisi birleşken. Халаты яхшы халатты дуптын яң ортаклар. Банисы, юнуш ханасы, туалет білін. Мұндан чықты тұрып, бам, өтәміз. Берді оголок көсен зарым болады. Кухня дені балкон чықарылған. Кухня өзі берді дұршы керек, лекен арена чықалып тұрыпты. Халаты яхшы халатты сақлан тұрыпты яң ептіңізді. Бер бізді де балкон болады ортаклар. Балконан гейм. Балкон кухня лянтыр болады. Тәсі балкон өтілген. Ванясы двор қара тұрты ортақтар. Двор аренда. Бізді бөтеміз. Бақана көреміз. Общий квадрат болды ортақтар. 4 ханал квартира. 78 квадрат метр берді. 78 квадрат. Арзан нарта сатылмақты. Значит, бұл зал 28 квадрат, бам зал 28 квадрат, бұл спальни 12-ден зият ортақлар, 12-15 квадрат. Бұл ең башы спальни, екі детский хана ценіз. Бір квадраты 20 квадрат ортақлар. Общий кадастр бойынша 78 квадрат метр. Значит, нарқына келіп өтсек, ортақлар, 127 миллион келешілген нарқта сатылады. Зүділік білен, ортақлар, зүділік білен. Оныңға нарқының баш керек көріп білмейсі. Сұрынша сатылады үшін арзарақ көлтүртті бұл квартира. Телефон рақамлар 91-571-2919, 99-лық 749-51-29. Экранның нөмірін язып қалдырамыз, беймал телефонлашып. Gələşib, satıb alışanıza mümkün, ortaqlar. İstədib edəmiz, Çulabat mahalləsi, Qaybutuman, 8-ci don, 4-ci kvadratda 4 falan kvartira, 78 kvadrat metr. Savallarınız bolsa, beymal telefon kvadratı, ortaqlar. Kengi video roliklərdə uçuruşun çəxəyər. Sağ olun, bunlar. Baka.